Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄, di malalanga mwěŋgé mwá David nɔ́mbá mulɔmbi na minɛy. Mulɔmbi na minɛy, miembá ɓotea mú mabosó nátɛna mú mulóndɛ mútanu. Ndé ná di maláŋgámɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ ónyólá edú ɓá sáŋgó mwěŋgé muúsamba na sǎmbá, síkɔŋ, muúsamba na mutóɓá, mɔ́ny e nyiŋgí na elɔ́ŋgi na lokóli lá ndiŋga. Mɔ́ny e nyiŋgi na elɔ́ŋgi na lokóli lá ndiŋga e masésa musúŋgedi Yésu nyé ó jánéa ó mbwá mɔ́ a jái ó kónda. Yésu nú manéɛ wásē, Alelúlia, Alelúlia, Yésu ki ŋɛ mpɔ́mɛnɛ. Nya ɓosá nginya bwíndéya ekótó ye ndé yɔŋgɔ tɔ lambo di sí másûwa ɓá ɓéná ó kɔ́tinɔ́. Ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ á jómbwá ɓósó ɓɔŋgɔ ɓó mapanyɛ́. Alelúlia, Alelúlia, Yésu ki ŋɛ mpɔ́mɛnɛ. Sisɛlɛ ni póndá ɓɛ́ɓɛ́ nyéná ó matímbanɔ́. Di ndiwɛ́w di wámsɛ́ ɓélɛ́ dí súsɛ́ wásē ná mɔ́ny. Bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ́ ná ndíŋga. Sésá na lóɓá lá sámɛ. Alelúlia, Alelúlia, Yésu ki ŋɛ mpɔ́mɛnɛ. Amen. Mwéŋgé mwá David mulɔmbi na minɛy, miembá ɓotea mú mabosó nátɛna mú mulóndɛ mútanu ótên é telá ɓɛná. Njik ónyólá sáŋgó elɔ́ŋgi na Gitit má ɓána ɓá Kóra mwěŋgé. Njíka bwâm bejedí ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓénɔ̄ á Yehóva nyám a mutí. Mudí mwâm mú tá mú ɓwá nyɔ́ŋgi mú pɛyɛ́ pɛ́ mbá ónyólá ɓebókó ɓá Yehóva. Muléma mwâm na nyólam ɓá ní sombí sɛ́yɛ́ sɔ́ lóɓá lá loŋgɛ́. Na inɔ̌n yɛ́sɛ̄ í masɔn ndáɓo, diɓoŋga pɛ́ dúmbú ó nɛŋgɛ ɓána. Míyɔ́ mɔ́ŋgɔ́ á Yehóva nyám a mutí, kíŋgâm na lóɓá lâm. Ɓonam na ɓá ɓá májɛ̌ ó ndáɓo áŋgɔ, ɓéná ɓá sésá wá póndá yɛ́sɛ̄. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye. Mun mwéŋgé mwá David mú mabóndɛ́ ndé njé ná yé munyɛŋgɛ mwá ndáɓo á Yehóva. Munyɛŋgɛ mwá ndáɓo á Yehóva. Elɔ́ŋgi ɛkɛ e tɛ́ŋgɛ́ ndé é sásá mun munyɛŋgɛ. Júkea lá lóɓa dí mawáná ndé munyɛŋgɛ. Ndé tɛ́ ná myano mé nyay na nyay, ónyólá moto a ɓenama. Ná á wɛlɛ ó lɔ́ndɔ jukea lá lóɓa tɔ ɓɛ mbáki na jukea láō tɔ seŋga mbidimbidi má wéá mwá jukea láō. Dí ɗoŋgo léná yé e ɓéé dí wɛlɛ́ ɓɛ́ tɔ́njé ndé lé ndé toɓótoɓó elɔ́ŋgi. Í ndé toɓótoɓó elɔ́ŋgi. Eyala mɔ́mɛ́nɛ́ e makwalánά Yehóva a masikímɛ́ ndé ótéte na esésé elɔ́ŋgi. Na láŋgi ó kálata ya Yakóbo bepasi ɓé tánu, wɛ́ní mɔ́ Yakóbo á kwálanɔ́ ná mɔɔ́ e tɛ́ myɛŋgɛ á lɔ́ŋgi ŋga diɓóa pɛ́ ndé a kwálá ná muká tɔ ɓélɛlá ɓatútu ɓá myembá. Ndé a ɓándóló nɔŋgɛ alá yé na epasi lá mbúsa lá tútɛ́lɛ́ ndé mbá ó kwála ná elɔ́ŋgi é ɓwǎm̀ ó nyóla midio mɛ́sɛ̄ na ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Ŋga wendé munyɛŋgɛ, ŋga wendé ó ndutu, lɔ́ŋgɔ́. Ŋga na endé ó munyɛŋgɛ, ŋga na endé ó ndutu na lɔ́ŋgi, myěŋgé mé nyay na nyay, mɛ́sɛ̄ mí ɓɛ́nɛ́ ndé jándá na ɓosó ɓá eɓoló ná mí wɛ́lɛ bisɔ́ ɓetɛ́mɛ́ dí ɓá munyɛŋgɛ mwá jukea lá saŋgó. Na esɔ́ tɛ́ munyɛŋgɛ na alɔ́ŋgɔ. Na munyɛŋgɛ mwâm mú tí ke ó ɓɛ. Ndé ná ná wɛlɛ pɛ́ ó ɓola ɓeɓoló ɓá munyɛŋgɛ mwá jukea lá tetɛ́ ó loŋgɛ́ lam. Nde na e pɛ́ tɛ́ ó ndutu na alɔ́ŋgɔ. Na alɔ́ŋgɔ, ɓotea ó njiɓa ná masɔɓɛnɔ́. Ná elɔ́ŋgi mɔ́mɛ́nɛ́ é ɓoteye é tɛ́ ná na endé ó diɓó ó jǎnjisɛ díni diɓó ná myěndé mâm mí sí tíká pɛ́ ótéte na ɓeboa ɓá diɓó. Na e tɛ́ ótéte na ndutu, náŋgámɛ́ ndé ó lɔ́ŋgɔ. Eɓánjá yé na elɔ́ŋgi é ɗoŋgámɛ́ timbisɛlɛ ndutu munyɛŋgɛ nyay nyéná tɔ njíka nyay a eɓéndé na ɗoŋgámɛ́ ó seŋga mbá mɔ́mɛ́nɛ́ muta ó nyólá nje, ó nyólá na lóɓa e, ó nyólá na elɔ́ŋgi ná malɔ́ŋgeanɔ́ mɔ́ e masísɛ́lɛ́ mɔ́ ɓɛɓɛ na mbá, elɔ́ŋgi ná malɔ́ŋgeanɔ́ mɔ́ e masísɛ́lɛ́ pɛ́ mbá ɓɛɓɛ na mɔ́. Njé é mɛ́ndɛ́ ndé ɓolɛɛ́ ná ná lónde na ɓwǎm̀ ɓwá jukea láō. A nyándolo elɔ́ŋgi, elɔ́ŋgi. Di sí yɛ́usɛ́ póndá súnyɛ́ elɔ́ŋgi. E mɔ́ŋgwánɛ́ na eyeka ó póndá muká ó ɓondisanɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na milemá másū ó kwálisanɛ tetɛ́. Di sí yaŋá, di sí yaŋá dí ɗoŋgo. Mínyá mɔɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, elɔ́ŋgi mɔ́ na mɔ́ é maɗoŋgamɛnɛ e tɛ́sɛ́ bisɔ́ ó ɓosó ɓwá tétɛ́ ndé dí wɛlɛ́ pɛ́ ótéte na elɔ́ŋgi kwálisanɛ tetɛ́ nátɛɛ na ó súlá jálatanɛ́ na jákɔtɔnɛ́ lásu. Mɔ́mɛ́nɛ́ á námsɛ eyalá áō ó ŋgwanɛ bisɔ́ ó bía jǐmba munyɛŋgɛ mwá jukea láō na lɔ́ŋgɔ elɔ́ŋgi ó nyóla ɓwǎm̀ ɓwá díni júkea. É ɓɛ́ ó ndá ɓwá loɓa, ó ndá ɓwá míti, é ɓɛ́ ó mandáɓó másū ndé tóɓótóɓó ó milemá másū méná mɔ́ ndé mí tɛ́ŋgɛ́n ɓɛ́ póndá yɛ́sɛ̄ ɓolóŋgi dí nɛŋgɛ́lɛnɔ́ Yehóva ó moto a súnyá tétên. Á namsɛ eyalá áō ó diná látɛ́ tɛ́mna na ndé musaŋgi. Amen. Na mabola masoma Yehova alobala longe. Onyole weyo na nyole yala. Na mabola masoma nyana eyalango elondi biso onyungume mwenya mwelongi na diwele ube na owa ponda yese. Wanyena nu masengemka. Wanyena nu mabole epenje na ye wanyongi. Leye biso longe ya owa. Na mudio te muwelebe biso mudio mwa penya na matobotobo wa elonga mlema. Emonde ye obojedi bongo kenumba pwepwe. Tete binga jabe ya biso na dinonge ponda tobotobo onyola dindungu. Na masosme wanyola nika. Nganje mombwe mikusa na bana banyuwe. Obi betemedi babu. Longe ala owa dilongwele babo. Ditese babo wunja odinala Yesu Kristo. Na makane owa o nyola mandabo masuma mbia. Dinonge ponda nduta olongo tele kalati kalata mienge longo mienge mibato milalo onyola njeke mlule mwenge onyola edubadala munango Kristo Yesu msungela su. Tena masosme wa nyambe weke onyola mwimba mongo tobo tobo. E mwena mutengen nonge pete ye neboledi mwenya alobala longe na la jongisela su. Na elongi ewele wa biso mulema obole ala wa ditenge. Nde yete na di malonge owa na milema masumese. Yete na di malonge owa bebe na ponda su yese. Keye keitenge jo elasu na jalata na elasu. Bamala bedi wengesan o nala Kristo Yesu. Nleye biso na di makanete di kwalende na atete nya sunye omo di na longo di dubabe. Jani alongo di ye. Jemi alongo di bolane wase kana jenomo. Bola biso da wenge kana minya mese. Lakise mausema su. Kana biso pe di malakise no mausema ba. Ba mausane biso. Usidiele biso makekisa. Nde sunga biso bobe. Ebanja jane ajende longo. Na nkinya. Na sesa. Bebe bese. Amen. Momene Yehova. Asambise na mau omoyanyu. Abole bio lunge. Odinala Kristo Yesu. Amen.